オンラインフランス語学校アンサンブル・アン・フランセプレゼンツアラカフェットへようこそ。Bonjour, c'est Joseph, professeur chez Ensemble en français. Konnichiwa, Ensemble en français, フランス語講師の Joseph です。J'espère que vous allez bien avec cette belle saison. この美しい季節、皆様お元気でしょうか？さて、本日のアラカフェットは2部構成でお届けします。第1部は私、ジョセフがお届けするフランス語レッスンです。会話ですぐに使える短く簡単で覚えやすいフランス語の表現をご紹介します。そして第2部は私も担当講師をしているオンラインフランス語グループレッスンについてご紹介します。Aujourd'hui, nous allons voir deux expressions que vous connaissez, peut-être pour certains. 今日はご存知の方もいらっしゃるであろう2つの表現について見ていきましょう。Il s'agit des expressions de plus en plus et de moins en moins. それは de plus en plus と de moins en moins という表現です。En japonais, elles ont le même sens. 日本語ではこれらの表現はだんだんまたはますますという同じような意味を持ちます。À la différence qu'en japonais, de moins en moins n'existe pas. しかし、日本語には de moins en moins という表現は存在しません。De moins en moins a un sens de régression, alors que de plus en plus a un sens de progression. De moins en moins は後退の意味を持ち、de plus en plus は進行の意味を持ちます。Ces deux expressions ne s'utilisent qu'à la forme positive. これら2つの表現は肯定形でしか使われません。Voyons ensemble comment les utiliser et comment on pourrait les traduire en japonais. それでは、どのように使うのか、また日本語にどう訳せるかを一緒に見ていきましょう。Voyons d'abord quelques exemples avec de plus en plus. まずは de plus en plus を使った例をいくつか見ていきましょう。Comme je viens de le dire, cette expression a un sens de progression ou d'augmentation. 先ほど述べたように、この表現は進行や増加というニュアンスを持っています。On ne pourra donc pas l'utiliser pour quelque chose qui a tendance à régresser. したがって、後退する傾向があるものには使えません。Voyons un premier exemple. だんだん寒くなってきました。Il fait de plus en plus froid. Il fait de plus en plus froid. Il fait de plus en plus froid. だんだん痛くなってきました。J'ai de plus en plus mal. J'ai de plus en plus mal. J'ai de plus en plus mal. 家賃はだんだん高くなってきました。Les loyers sont de plus en plus chers. Les loyers sont de plus en plus chers. Les loyers sont de plus en plus chers. Maintenant, voyons l'utilisation de moins en moins. では次に de moins en moins の使い方を見ていきましょう。Comme il s'agit de quelque chose qui régresse, la traduction en japonais sera plus souvent à la forme négative. これは
交代するものについて使うため、日本語への翻訳は多くの場合、否定形になります。Prenons l'exemple de tout à l'heure avec la douleur et le froid, mais cette fois à l'inverse. 先ほどの例で痛みや寒さを取り上げましたが、今度は逆の意味で考えてみましょう。だんだん痛くなくなってきました。J'ai de moins en moins mal. J'ai de moins en moins mal. J'ai de moins en moins mal. だんだん寒くなくなってきました。Il fait de moins en moins froid. Il fait de moins en moins froid. Il fait de moins en moins froid. この店ではお客様はだんだん減ってきました。Il y a de moins en moins de clients dans ce magasin. Il y a de moins en moins de clients dans ce magasin. Il y a de moins en moins de clients dans ce magasin. Dans les trois exemples que nous venons de voir, il y a une nuance de régression et non de progression. Donc, en japonais, la forme sera souvent négative ou de signification négative. 今見た3つの例では、進行ではなく、後退のニュアンスがあります。したがって日本語では、否定形または否定的な意味になることが多いです。Dans certains cas, ce sera à vous de choisir laquelle de ces deux expressions vous allez utiliser. 場合によっては、どちらの表現を使うかを自分で選ぶ必要があります。Par exemple, 例えば、Il fait de moins en moins froid. だんだん寒くなくなってきました。Ou bien, または、Il fait de plus en plus doux. だんだん暖かくなってきました。Mais notons quand même qu'il y a une petite différence entre la première et la deuxième phrase que je viens de citer. ただし、今挙げた2つの例文にはちょっとした違いがあります。Dans la première, il fait quand même encore un peu froid, alors que dans la deuxième phrase, on note une légère amélioration de la température. 最初の文では、やっぱりまだ少し寒さが残っている。一方、2番目の文では、気温がやや改善されていることがわかります。Voilà, j'espère que vous avez bien compris l'utilisation de ces deux expressions. これで、これら2つの表現の使い方をしっかり理解していただけたら嬉しいです。Si vous avez le temps, essayez de me marquer dans les commentaires des phrases avec de moins en moins. 時間があれば、de moins en moinsを使った文をコメント欄に書いてみてくださいね。Je vous dis à très bientôt. それではまたお会いしましょう。いかがでしたか？今回のようにしておくと役に立つフランス語の一言は、アンサンブルで配信しているメールマガジン、無料メールレッスンでたくさん紹介されています。ご興味がある方はぜひ、アンサンブル・アン・フランセのホームページから無料メールレッスンにご登録くださいね。それではまた、アビアント。アラカフェットは日本最大のオンラインフランス語学校アンサンブル・アン・フランセがお送りしています。番組の第2部はアンサンブルスタッフのよしこがお届けします。今回は当校のオンラインフランス語グループレッスンの超初級者向けレッスンについてのお知らせです。これまであやこ先生が9月から3ヶ月の期間限定で提供していた超基礎レッスンが
11月をもって一区切りを迎えました。誠に残念ではありますが、年内はこれをもって綾子先生のレッスンはございません。でも、ご安心ください。初級者の皆さんが続けて学べるように、ジョゼフ先生にバトンを渡しました。ジョゼフ先生がしっかりとサポートしますので、このまま続けてフランス語を学ぶことができます。今回のアラカフェット第1部のフランス語レッスンでお分かりのように、ジョゼフ先生はとっても日本語が流暢ですので、フランス語だけのレッスンですと、まだ自信がないという方でも安心して学ぶことができます。月曜と木曜日、日本時間朝9時から皆さんのご参加を心からお待ちしています。詳しくはオンラインフランス語グループレッスンホームページにある安子先生のコラムをご覧くださいね。さて、本日のアラカフェットはいかがでしたでしょうか。この番組は毎週金曜日をめどにお届けしています。確実にお届けするための方法として iTunes やポッドキャストのアプリの購読ボタンを押せば自動的に配信されますので、ぜひ購読するのボタンを押してください。また番組では皆様からのご感想やフランス語学習に関するご質問をお待ちしております。アンサンブル・アン・フランセで検索していただき、お問い合わせからお送りください。番組内でご紹介させていただきます。そしてこの放送を聞いてくださったあなたに素敵なプレゼントがあります。アンサンブル・アン・フランセお問い合わせ宛てに、お名前、アラカフェットを聞きましたと明記して送ってください。フランス語学習に役立つ特別なビデオ講座をプレゼントします。たくさんのご応募をお待ちしております。それでは次回の配信でお会いしましょう。素敵な週末をお過ごしください。